Bitki yarım asir Kongaz küüyündän çıkêrlar profesional sportçuları, angıları tanıtêrlar küüyü Evropa hem dünnä yarışmaklarında. Bölä bu yıl iki ödülü getirdi Evropa yarışmaklarından Nikolay Grahmet. Şindi taa bir triumf dünnä çempionatından serbest güreşmesindä. Bronz ödülünü kazandı Kongaz küüyün sportçusu İvan İkizli. Genç sportçunun becermeklerini nışannadı Gagauziya başkanı İrina Vlah. O baaşladı onun anasına çiçek, oolun terbiä etmesi için, hem İvana 20 bin ley, ki vermää ona stimul ilerki taramaklara. Но вы знаете, действительно, земля плодородная. Такие ребята рождаются, рождаются у нас. И я очень надеюсь на то, Вань, что через год мы получим нашу квоту. Я очень надеюсь на то, что молдавский флаг на Олимпийских играх подымется и будет на очень достойном месте. Очень много зависит от тебя. Тебе надо будет очень много работать. Но я знаю, что ты справишься. Я знаю, что ты Гагаузию, Молдову не подведёшь. Маленький наш такой стартовый подарок по случаю твоей победы. Tutturmaa hem kutlamaa sportçuyu geldilär hısımnarı, dostları, trenerlär, angıları küçüktän terbiä ettilär çempionu, regionun kuvetleri, küüyün yaşayannarı. Хочу в первую очередь поблагодарить родителей Вани, что я вот с Ваней сколько знаком, меня всегда подкупает в нём его скромность, честность, порядочность. Человек не разговаривает, он просто делает. И в этом, конечно, в первую очередь заслуга ваша, родители. Мы каждый год практически показываем результат. И я даже вот здесь спрашиваю, ребята за спиной сидели, говорю: «Вы хотите стать бронзовым призёром мира?» Конечно. Ну, конечно, хотят, но надо, говорю, очень много трудиться. Kongaz küüyün primarı Mihail Esir baaşladı sportçuya diplom hem urguladı, ani nasaatın sıradakı oturuşunda koyacek soruşu vermää ona para premiyasını. Конгаз всегда славился во все времена, в первую очередь, трудовыми достижениями, а последние полвека, как минимум, у нас спортивные достижения есть каждый год. Но мы всегда радуемся следующим. Если раньше покоряли молдавские спортивные арены, то сейчас уже на мировых аренах вы занимаете призовые места. Terbiä etmää esaplı hem becerikli oolu — bu anaların davası. Valentina İkizli hodullanêr çocuun becermeklerinnän hem büük havezlän kabletti kutlamakları kendi adına. Мы очень рады, что Ванька стал бронзовым призёром на чемпионате мира. Мы очень гордимся нашим сыном. Желаем ему здоровья, успехов, чтоб не останавливался на достигнутом и шёл только вперёд. Yortunun baş kahramanı İvan İkizli yarışmaklarda serbest güreşmedä tarayıp kaavi konkurentlerini getirdi devlet hem Gagauziyanın kumbarasına bronz ödülünü. Sportçu şükür etti sıcak karşılamak için hem urguladı, ani durgunmayacek bunda da gidecek ileri. Спасибо тренерам, которые работали со мной, которые старались, вложили столько сил, что всё время поддерживали и словом, и напутствием, и приёмами, и всему научили. Честно говоря, когда выходишь на ковёр, намного легче. Благодарность моим родителям. Папы сегодня нету, но он, если бы был здесь, он на седьмом небе от счастья. Мама, тебе огромное спасибо. Kutladılar İkizli İvanı Kongaz küüyün artistleri hem oyun kollektivleri dä. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.